لكافة الأنبياء والمرسلين ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وبنية الشفاء والصحة والعافية والسلام والبركة والنصرة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأهل بيتنا أجمعين ولإخواننا المسلمين والمسلمات ببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marilah kita berniat iktikaf pada ini masjid. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Halaman 21. بسم الله الرحمن الرحيم. Najis terbagi tiga dan cara menghilangkannya. Jadi najis itu banyak, ya kalo, semalam sudah dijelaskan. Cuman dibagi menjadi tiga bahagian najis itu. Dan kaya apa cara menghilangkannya? Nah, nomor satu, ngaran najisnya najis mughalladhah. Najis mughalladhah, yaitu najis yang berat. Contohnya seperti kotoran. Kotoran itu ya tahi, termasuk kamih lah. Atau air liur, atau peluh, keringat dari anjing atau babi. Nah, jadi anjing, babi itu seikungan najis mughalladhah. Termasuk tahinya, kamihnya, liurnya, peluhnya. Itu najis berat, najis mughalladhah. Atau kaya ini, amunnya babi, ulun kada pernah pang tetamu babi nang malihat disilan ni, kada suah. Tapi kalau anjing bisa jua pang malihat anjing bekeliaran gitu. Anjing lain, anjing orang, anjing lapas. Misalnya anjing ini awaknya basah. Basah mungkin karena banyu hujan kah, basah awaknya dah. Nah, sakalinya anjing ni tagipek awak kita atau pakaian kita, yang mana kita contohnya misalnya lakian ni betapih misalnya lah, betapih. Tapih kita ni karing aja, karing aja, tapi awak anjing tu basah. Mungkin karena anjingnya kana hujan kah misalnya awaknya. Tagipek anu nih, pakaian kita. Nah, itu bisa pakaian kita tu meninggalkan najis anjing. Meninggalkan najis bakas basah anjing tadi. Maka tapih kita nang digipak atau digatuk anjing tadi, itu kena najis. Najis mughalazah namanya. Kena cara menghilangkannya tu harus dengan tujuh kali basuhan. Satu kali dengan air nang bercampur tanah. Nah, atau kaya ini. Apa, anjingnya kering ja awaknya. Anjingnya kering ja awaknya. Kita ini misalnya hanyar mandadai baju nang basah atau tapih nang basah di dadaian, dadaiannya tu randah misalnya. Nah, hanyar mandadai, basah lagi, masih ada anjing, anjing ini awaknya kada basah, ada, karing aja. Belalu nah, tahanyut, tagatuk kain kita nang basah tuh, itu kain kita nang basah itu bisa kena najis anjing jua. Apakan lagi basah keduanya? Awak anjingnya basah, pakaian kita basah, tagatuk, tahanyut, tersentuh, itu meninggalkan najis di pakaian kita itu. Najisnya najis mughalazah. Kaya itu jua babi. Babi awaknya basah, tagatuk pakaian kita nang kering, meninggalkan najis. Atau babinya kering, tapi pakaian kita basah, tagatuk jua misalnya, itu pakaian kita tu meninggalkan najis mughalazah. Pokoknya bila basah tu pian ada kena meninggal, bila nang digatuknya itu tuh, itu ada meninggalkan najis. Lain misalnya karing keduanya. Karing keduanya, awaknya karing, pakaian kita karing. Atau misalnya anjingnya, tak baasuh anjingnya nih di kita nih, baasuh tapi awaknya karing lah, kada basah, pakaian kita karing, baasuh satumat hingga 2 detik, imbah tu bajauh ai lagi inya, tu kada meninggalkan najis. Pakaian kita tu kada meninggalkan najis karena sama-sama kering. Nya basah tu nang bisa meninggalkan najis, entah itu anjingnya kah nang basah atau pakaian kita kah nang basah atau basah keduanya. Nah, itu. Jadi baik itu keringatnya, liurnya, atau nang basah nang menempel di tubuhnya tu nah, itu ada najis mughalazah. Bila tagatuk kain kita atau kulit kita, nah itu kulit kita atau kain kita tu kena najis mughalazah. Nah, atau cuman kalau disebutkan dalam kitab itulah, nang paling keji antara keduanya tuh, itu paling keji babi daripada anjing. Lebih keji babi jar daripada anjing jar. Kalau babi itu pian lah, ibaratnya tuh tahinya aja dimakannya, saking rakusnya nih. Makanya bila kita tuh ketemu babi, sunat dibunuh babi itu. Babi sunat dibunuh. Amunnya kita ketemu anjing, anjingnya tuh kada membahayakan kita. Jangankan membunuh, kita melempar batu aja kada boleh kita. Kecuali anjingnya membahayakan kita. Ini anjing lalu aja nih, inya kada mengganggu kita. Kita tawak pakai batu aja nah, kita kada boleh kita, apalagi kita membunuh tuh anjing walaupun dia najis. Nah, kalau babi malah sunat kita membunuh babi. Ada disebutkan dalam kitab lah, di antara adab betetangga nih. Kita misalnya betetangga lawan orang, orang itu begaduhan anjing. Amunnya non muslim bagaduhan anjing tu lumrah ja kalo. Orang Kristen misalnya bagaduhan anjing. Orang Islam pang bolehlah bagaduhan anjing? Jawabannya, amun diperlukan boleh. Tapi dengan syarat bagaduhannya jangan di rumah. Iih, amun anjing masuk rumah kita, itu malaikat rahmat kada masuk. Iih. Nah, jadi lamun bagaduhan anjing tu jauh-jauh daripada rumah. Lawan jua ada perlu, napa? Mungkin manjagaakan kebun kita kah? Nah, anjing ini kawa dimanfaatkan karena inya termasuk binatang nang setia kepada petuanan. Bila kita memberi makan anjing, setia wan kita. Menjagakan ladang kita kah, gumbili kita supaya jangan dimakan babi. Nah, iya, atau apalagi kan bubuhan kepolisian ada namanya anjing pelacak. Inya tuh instingnya tuh, penciumannya tuh tajam. Makanya inya kawa mendeteksi nang mana tempat kejadian perkara atau hendak menemukan mayat yang dikubur misalnya oleh pembunuh. Kawa inya anu mencari atau pakaian korban. Nah, ada aja manfaatnya. Tuhan menciptakan sesuatu itu kada ada sia-sia. Ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, Engkau tidak menciptakan sesuatu tidak sia-sia, ada manfaatnya. Nah, termasuk anjing. Cuma tadi ada syarat-syaratnya, kita jangan menyentuh karena inya najis mughallazah. Apabila kita apa memberi makan anjing ini kita dapat pahala. Beri makan anjing itu dapat pahala. Apalagi kan disebutkan dalam hadis itu ada seorang perempuan penzina, dia ketemu anjing yang kehausan, dia pacul sepatu botnya, dia ambilkan air di sumur, dia minumakan, maka dia perempuan itu dapat rahmat Allah Ta'ala, diampuni dosa-dosanya. Padahalnya seorang penzina aja. Kita memberi makan anjing ini berpahala. Cuman ada batas-batasan, jangan kita menyentuh, jangan kita membawa naik ke rumah, ya kalo. Nah, anjing tah. Ada disebutkan dalam kitab tadi. Kita tuh bertetangga lawan orang non muslim. Amunnya orang Islam kan kawa jangan begaduhan anjing di rumah tadi. Kita misalnya rumah kita, ini rumah orang, anggaplah Kristen misalnya atau agama lain selain Islam. Inya begaduhan anjing. Nah, kita ada jua lo hak jiran lawan inya tuh. Bila kita tuh melempar anjingnya dengan batu walaupun lepas inya melihat kita melempar anjingnya, maka kita sudah menyakiti hati tetangga kita. Dan itu kada boleh. Padahal dia non muslim. Nah, kita melempar anjingnya dengan batu tuh menyakiti hati tetangga kita. Apalagi sama orang Islam. Sama orang Islam. Ada tetangga kita begaduhan ayam, ayamnya lapas, bahira di pelatar kita. Betul kita simbur dengan banyu panas misalnya. Ayamnya nih. Nah, itu bangat lagi tuh. Menyakiti. Jadi misalnya ada ayamnya bahera di, sudah ya kita basuh aja sudah anunya nang najis di anu sudah, jangan disakiti binatangnya, ternaknya. Nah, itu bisa menyakiti hati tetangga kita. Nah, tapi kalau babi tadi lah, babi itu sunat dibunuh. Misalnya, Bang jar, tetangga kita nih non muslim bagaduhan babi, babinya bekeliaran. Nah, pacangan bakalahian kada usah, jangan dibunuh. Babinya tuh pacangan bakalahian kena betetangga. Biar aja, maksudnya babi nang belapas nang ada ampunnya tuh bunuh aja. Iya. Karena di akhir zaman jar Nabi Isa turun dari langit bumi itu babi-babi nih kena dibunuh, dibunuh sidin. Babi-babi di anu nih di bumi ini habis sudah dibunuhi sidin, diperintahkan untuk membunuh babi-babi. Kadada lagi babi, kadada lagi sate babi, kadada lagi sop babi. Nah, di zaman Nabi Isa tah. Oh, ini kan masih banyak ya orang, nang orang-orang non muslim pang itu ya Allah mengkonsumsi itu. Nah, atau binatang yang terlahir dari salah satu dari keduanya, baik itu babi atau anjing. Nah, itu najis mughallazah jua. Misalnya babi melahirkan ayam, nah ayam itu kan najis mughallazah. Atau misalnya anjing melahirkan kambing misalnya, nah kambingnya itu najis mughallazah, kada kawa dikorbankan, kada kawa dimakan daging kambing. Tapi kada pernah lagi tetamu. Kalau misalnya suatu saat kayak itu anjing beranak unta misalnya, atau babi misalnya maranakakan sapi, nah itu najis jua anaknya tuh karena mamanya pang najis, mamanya pang najis. Cara menghilangkannya, nah ini cara menghilangkan najis mughallazah, yaitu hilangkan dulu benda najisnya dengan air, lalu basuh dengan tujuh kali basuhan. Satu kali dengan air tanah, maksudnya air bercampur tanah, dan enam kali dengan air mutlak, semata-mata air. Nah, jadi misalnya, contoh misalnya kotoran nang nampak tuh, misalnya tahinya, misalnya tahi anjing misalnya ada di pelatar kita, kita tahu tuh, melihat dasar bujur anjing behera itu nah di pelatar kita. Nah, buangi dulu bendanya tuh, buangi dulu, nang tahinya tuh buangi dulu sampai hilang. Barang aja dikikis pakai sabut kah dulu. Atau pokoknya habis sudah, atau disimbur kah dulu. Ini simbur menghilang, bukan simbur membasuh tujuh. Belum lagi itulah, ini simbur menghilangkan bendanya tuh. Mun sudah hilang bendanya nitu, hanyar kita nang dengan tujuh kali basuh. Nah, dengan tujuh kali basuh. Satu kali dengan air bercampur tanah. Dan nang paling bagusnya, banyu nang bercampur tanah tuh nomor satu, kaytu nah. Walaupun boleh pertengahan, walaupun boleh terakhir. Tapi lamun terakhir pian dengan air bercampur tanah, rigat pulang tetap. Banyu bercampur tanah pang. Coba walaupun hilang sudah najisnya, tapi rigat pelatar kita. Nah, jadi nang bagusnya itu pamulaan dengan air bercampur tanah tuh. Misalnya tadi kotoran anjing tadi misalnya. Kita buangi dulu pakai sabut kah, pakai kertas kah, hilang sudah bendanya tuh. Hanyar kita cibukai misalnya banyu di sumur kan misalnya. Air mutlak lah. Seember misalnya. Kita ambil misalnya tanah berapa sendok lah misalnya. Buat tuh itu kita haru. Bila karuh, nah sampai karuh tuh air bercampur tanahnya. Baik tanah itu tanah basah bisa, baik itu tanah kering bisa. Kaya pian maaduk kopi kan, kopi itu kan rasanya banyu putih buati kopi hirang kaya kalo. Nah, nang kaya itu jua tanah, air bercampur tanah. Biar kada usah nang likat banar nang kaya bulanak tu kada, asal nang berubah nang karuh aja tah. Sudah lah, mbah tu simburakan yang ke palatar pian nang bakas tahi anjing tadi. Nah, dihitung sekali lah, dihitung sekali. Nah, imbah tu anam kalinya tu pakai banyu biasa aja sudah. Ambil pulang banyu di sumur misalnya, banyu nang bercampur tanah sudah tadi pertama, simbur dua dah, ambil pulang tiga, simbur, ambil pulang ampat, lima, anam, tujuh, hanyar hilang pian najis mughalazah tuh, hanyar hilang. Ah, saking beratnya nih najis mughalazah, najis bakas anjing atau babi. Nah, nang kaya itu jua tadi nang kain nang tahayut nang awak anjing nang basah tadi. Kaya itu jua. Dengan air nang bercampur tanah jua. Nang nyaman tu pian anu, amunnya pelatar tadi kan kada kawa diangkat-angkat kalo ka sungai kalo. Kada kawa dipacul-pacul, malapahi banar mamacul nang anunya. Tapi kalau kain ni kan kawa aja diangkat ke pinggir sungai, misalnya handak membasuh di pinggir sungai tah. Cuma sediakan dulu tadi, apa namanya, air nang bercampur tanah tadi, seember kah. Nah, simbur misalnya kain kita tuh sekali dah. Mbah tu anam kali basuhan culupakan ai lagi ke sungai nah, satu. Timbulakan dua. Tinggalamakan naik kalau tiga, atau misalnya culup aja ke dalam sungai, kunjah anam kali di dalam sungai, nah sama aja jua. Kunjah, ngerti ya, kalau dikunjah, oh, di anam kali sama aja tuh, anam kali basuhan. Sudah tadi, pertama kali dengan air nang bercampur tanah, hanyar hilang anu nih, hanyar hilang nang najis mughalazah nih. Nah, kaya itu. Sama jua kita beudu tuh lah. Beudu di banyu misalnya, atau di pinggir sungai tah. Nah, apa namanya, kita misalnya membasuh batis, beculup ya lah, beculup. Beculupnya sekali kah atau naikakan kah pulang? Beculup sekali kan tiga kali kalo. Nang sekali wajib, dua kali nang sunat, supaya maniga kali ini. pian asa ngalih jua pang lah. Culup, angkat, culup, angkat. Culup aja pian lah. Gunjah tiga kali. Nah, di dalam banyu tu sama ai membasuh batis tiga kali jua ngarannya. Batis nang kiri kaytu jua, culup ke banyu, gunjah tiga kali. Nah, itu sama membasuh nah anu nih, batis tiga kali. Amun culup, angkat, culup, angkat, lo pina tasilahu kena batis. Jadi gunjah aja dalam banyu tiga kali, nah sama jua tadi nang kain tadi, gunjah misalnya enam kali, nah sama jua tah. Membasuh enam kali basuhan, sekali tadi dengan air nang bercampur tanah. Nah, gitu caranya tuh. Ulun pernah pian sekali maamalakan. Kejadiannya tuh sandal ulun hilang sebelah. Sandal ulun hilang sebelah. Ya ulun nih kada mungkin ini manusia nih sebelah ini memakai, pasti kedua belahnya kalo. Oh, sekalinya di malam ada anjing berkeliaran di muka rumah dulu. Lagi belum ada anu tuh, peuduan itu kan nya. Nah, nya anjing ini bisa membawa sandal kita tuh nah. Sekalinya dapatnya di belakang sana, ada ja dapat di belakang sana sebelahnya nih. Jadi dalam sangkaan kita anjing pelakunya, dan anjing ini inya membawa tuh kada mungkin pakai batis dipuruknya atau pakai tangan, pasti pakai gigit, ya lah. Pakai gigi, dan di giginya tuh ada liurnya. Menempel misalnya liurnya, nah digigitnya misalnya sandal ulun, dibawanya ke belakang. Iin, gasan apakah inya? Tapi ulun ambil pulang, ulun ambil, ulun basuh ya tuh kayak caranya. Karena ini bekas gigitan anjing, di situ mungkin ada liur anjing di sandal ulun nih. Ulun ambil secibung kayak segayung halus, buati tanah. Nah, aduh, ulun simburakan ke sandal ulun sebelah nih tuh. Hanyar ulun enam kali membasuh pulang dengan air biasa. Nah, itu caranya suah jua taamalakan han. Suah tagawi itu nah. Hanyar hilang, hanyar hilang najisnya, hanyar kita pakai sandal itu. Mun kada kayak itu pian, ih, ada najisnya kena di nang di kita pakai itu. Nah, itu caranya lah. Sama kamihnya. Oh, kalau di bawah kada apa-apa. Kada apa-apa di bawah. Kadang kan kada tersentuh kita. Cuman kita kada kawa jua memastikan inya tuh menggigit di bawah ya kalo. Anu tah. Amun di bawah tuh kada jadi masalah lah kita. Yang pasti dulu kita nang kita sentuh oleh kulit kita tuh nah kita amankan dulu. Amun misalnya banyak tahi anjing, kamih anjing, kada apa-apa kita bejajak di anu tuh nang dipakai sandal kita di bawah. Cuman sandal kita di bawah tuh pang nang ada kena najisnya itu nah. Biar kada diberesihi ya kada apa-apa jua, kita kada tersentuh jua nang di bawah nih. Kada apa-apa nih tah. Yang paling bagus basuhan yang pertama dengan air tanah. Nah, jadi nang bagus jar sidin dengan air nang bacampur tanah tu nang pamulaan. Amun patangahan bisa jua pang. Basuh dulu dengan air biasa ya kalo. Pertama air biasa, kedua air biasa. Pertengahan misalnya air nang bacampur tanah bisa. Kemudian yang keempat air biasa, kelima air biasa, keenam, ketujuh air biasa, bisa jua di pertengahan. Amun pahabisan bisa jua pang, cuman masalahnya rigat pulang gitu nah dengan sebab tanah tadi. Nah, jadi bagusnya dengan air nang bercampur tanah tuh di basuhan pertama antara tujuh basuhan tadi. Nah, itu. Ini jarang-jarang jua pang ini terjadi, karena di daerah kita nih jarang jua pang, kadida, bahkan kadida orang begaduhan anjing lah kita nih. Nang anjing nang lalu lalang tuh anjing liar aja nih tah. Begaduhan babi kadida jua kita nih orang Islam berataan nih. Dua, ada ngarannya najis mukhaffafah. Mukhaffafah, bahasa Arab tuh lah. Yaitu najis yang ringan. Ringan aja najisnya nih. Seperti, ini sebuting aja contohnya lah. Seperti air kencing anak laki-laki yang umurnya belum sampai 2 tahun dan belum memakan makanan yang lain dari susu ibunya. Nah, itu. Kamih kakanakan itu najis, tapi najis mukhaffafah, najis ringan. Syaratnya kakanakannya yang pertama kakanakan laki-laki, bukan perempuan. Umurnya belum sampai 2 tahun. Dan inya cuma manyusu aja semacam lawan mamanya. Lain susu dot lain lah. Ini susu awak. Nyusu aja inya di wan mamanya, kada ada makan nang lain, kada ada minum nang lain, nyusu aja semacam. Kakanakannya laki-laki, belum sampai 2 tahun, dan cuma menyusu aja semacam wan mamanya. Inya bakamih. Kamihnya itu najis ringan, najis ringan. Dan cara menghilangkannya kena nyaman jua, ringan jua kena. Nah, cara menghilangkannya yaitu hilangkan najisnya dulu dengan kain. Kemudian cukup dengan memercikkan air mutlak kepada tempat yang kena najis itu sampai merata. Kita misalnya leh, beisian anak halus atau kita menggendong anak tetangga kah misalnya, ya Allah, yang mana kakanakannya lelakian, belum lagi umurnya 2 tahun. Kemudian inya nih menyusu aja semacam, kada makan, kada minum nang lain selain susu mamanya. Nah, kita asuh ai misalnya, tak bakamih sekalinya di pangkuan kita nih, nya kada bepopok jua. Ih, basah ai nah, cuman kada banyak jua pang nih kamih kakanakan tuh, kada banyak jua. Cuman ada jua basah di anu nih, di tapih kita nih. Nah, jadi caranya tuh nang basahnya tuh kita ambil tisu nah, kita nang basahnya tuh kita tisui lo, kita serap pakai tisu nih. Nah, sudah. Mbah tuh kita ambil ai banyu, banyu nang air mutlak nih, kita percikan aja pian, percikan kada nang disimbur, apalagi ditapas kada, percikan aja nah, sepulauan nang inya mengamih itu, nah percikan aja merata, secara merata sudah kawa pian apa namanya kain kita tuh besembayang. Han, saking ringannya nah, itu namanya najis mukhaffafah, tapi sebuting itu jua pang contohnya lah. Kamih kakanakan laki-laki, kakanakan tuh belum 2 tahun lagi umurnya dan kada makan kada minum selain susu mamanya, kamihnya. Tapi amun tahinya lah tuh kada najis mukhaffafah. Tahinya ini khusus kamihnya aja. Kamihnya aja. Amun tahinya lain pulang kisahnya data. Kada kawa dang dipercikan tuh mun tahi tuh, ini kamihnya aja, kamihnya. Nah, caranya tadi kita hilangkan yang lo najisnya tuh dengan tisu kah atau dengan kain kah, diserap yang basah itu, ambil aja banyu mutlak, percikan nah, percikan secara merata kain kita tadi. Nang di mana nang sepulauan nang bakas kamih sudah terangkat sudah najis. Nah, itu cara. Nah, kalau perempuan itu kada kayak itu. Amun kakanakan perempuan itu najisnya kena najis mutawassithah kena lah. Ini kena ada nomor 3 kena, lain najis mukhaffafah. Itu harus dicuci kena. Nang kamih kakanakan perempuan tuh kada kawa dengan dipercikan kada kawa. Atau misalnya kakanakannya laki-laki ai, tapi 2 tahun setengah misalnya umurnya sudah nah melewati dah. Itu kada kawa dengan dipercikan. Harus ditapas tapi kita tuh kita cuci. Atau misalnya laki-laki ai, bayi balitanya umurnya belum 2 tahun, tapi makan sudahnya sun misalnya, nah makan sun nih, makan pisang tuh. Nah, itu kada mukhaffafah lagi, kada ringan lagi kamihnya tuh najisnya. Nah, harus dicuci dengan air kena ya, kalau kada kawa dipercikan. Nah. Kemudian yang ketiga, ngarannya nih, najis mutawasitah. Najis mutawasitah, yaitu najis pertengahan. Maksud pertengahan nih, ringan kada, berat kada jua. Mun berat kan kaya anjing babi tadi. Amun ringan kan kaya kami kakanakan nang halus deh. Ini pertengahan, ringan kada, berat kada. Contohnya apa? Seperti najis yang lain dari dua bahagi di atas. Lain artinya lain najis bakas anjing, bakas babi. Lain najis bakas nang kamih kakanakan nang laki-laki nang belum 2 tahun nang cuma minum susu mamanya, ada. Nah, najis mutawasitah ini terbahagi dua pulang. Dibagi dua pulang, najis mutawasitah ini terbagi dua pulang cabangnya nih. Pertama, namanya nih najis ainiyah. Berarti namanya leh najis mutawasitah ainiyah. Nah, ibaratnya tuh itu. Najis ainiyah. Ada benda kelihatan oleh mata kita nih. Nah, namanya yaitu najis yang dapat dilihat. Nah, najis ainiyah namanya, yaitu najis yang dapat dilihat bendanya oleh panca indra. Akan rasanya kah, warnanya kah, atau baunya, seperti air kencing atau kotoran. Ini lain air kencing kakanakan nang tadi lah, nang kakanakan nang laki-laki belum 2 tahun cuma minum air susu, lain lah. Ini mungkin bisa jua air kencing orang tuha bisa, air kencing binatang bisa, atau kotoran. Kita melihat misalnya basah, nah, kan, itu kan ada bendanya tuh, ada airnya tuh, makanya disebut dengan najis ainiyah. Atau misalnya ada, nah, malipak kotoran misalnya, tahi misalnya, nah itu kan najis ainiyah, najis ada bendanya gitu nah, dilihat oleh apa namanya mata kita, atau bisa jua kayak ini. Bendanya hilang sudah, nang maksudnya mata kita nih mungkin orang bakamih di situ, apa namanya, kadada bendanya, cuman ada baunya, ada bau hancing gitu nah. Itu kan panca indera kita jua tuh, kawa merasakan hidung kita. Atau warnanya ada bakas pina menguning ha. Nah, ada bendanya tuh. Nah, baik rasanya, warnanya, atau baunya. Nah, cara menghilangkannya ialah buang dulu benda najis itu seperti dilap atau lainnya, atau pakai sabut kah, pakai tisu kah. Nah, lalu ditumpahi dengan air mutlak pada tempat yang kena najis hingga hilang baunya, warnanya, dan rasanya. Nah, gitu caranya tah. Nah, ini membasuhnya sekali aja, kada tujuh kali, kada. Nya lain najis mughalazah lah. Nah, sama jua contohnya, anggaplah tahi cacak. Tahi cacak gugur ke lantai. Yalah. Tahi cacak gugur ke lantai dan inya bila pas bahira tu kan basah, tak gugur ke lantai. Berikit di lantai tuh. Nah, kita ambil aja tisu misalnya, kita buangi dulu bendanya tuh. Tuh tahi cacak tuh najis ainiyah namanya. Karena ada bendanya, karena arti ain tuh benda. Ada bendanya dilihat oleh panca indera kita. Contohnya mata kita melihat, nah, ada hirang, ada kepalanya putih pulang. Ya Allah, tahi cacak biasanya kita. Nah, atau tahi burung kah, atau tahi ayam kah, atau tahi tikus kah, sama aja jua. Kita buangi dulu tuh. Buangi dulu tuh pakai tisu kah. Nah, sampai bendanya hilang, hanyar nang itu nah kita tumpahi banyu. Atau bisa jua pakai kain basah. Kain nih, lap nih, kita basahi sampai basah, kita lap pakai kain basah, sama aja jua tuh. Menghilangkan dengan banyu jua tuh. Amun kita sekedar menghilangkan pakai tisu aja, kada pakai banyu, itu kada taangkat najisnya. Masih ada najisnya. Jadi harus pakai banyu jua. Apalagi tahi manusia, gonol banar. Atau tahi kambing misalnya, ya Allah, atau tahi sapi. Nah, Sedangkan tahi cacak aja kaya itu caranya. Nah, kecuali misalnya tahi cacaknya tuh gugurnya tuh pas sudah karing, mun sudah karing tuh pian kada lagi menempel. Misalnya cacaknya bahira di hatap tah, di hatap. Waktunya bahira tuh hanyar bahira tuh basah ai, cuman sangkut di hatap seminggu, karing dah. Bak ditiup angin gugur ka lantai. Itu lantai itu kada meninggalkan bekas najis, nya sudah karing. Gugur ka lantai itu sudah karing. Jadi mun kita tahu kaya itu, kita sapu ya sudah. Kada usah pakai banyu. Kada usah pakai banyu. Nah, kita sapu ya sudah atau kita buang ya sudah, kada usah pakai banyu karena inya kering sudah. Kering itu kada meninggalkan najis. Nah, kaya kita jua tadi, kain kita karing, awak anjing karing. Nah, tagipak wan awak anjing nang karing kada basah tadi, itu kada meninggalkan najis. Nah, itu. Hingga hilang baunya, warnanya, dan rasanya. Jadi itu caranya lah menghilangkan najis nang mutawasitah tuh. Contohnya nang kaya kita bisi anak nih. Ini lain anak-anak nang tadi lah, bukan anak nang laki-laki nang umur belum 2 tahun. Ini anak nang sudah dewasa, sudah 3 tahun misalnya umurnya, bakamih di lantai, bakamih di lantai. Maka lantainya ini ya ada kamihnya nih. Kita anu dulu, kita lap pakai sarbit karing untuk menyerap nang kamihnya nih. Nah, sampai karing. Lapnya tuh ditapas aja pulang lah. Ditapas basah. Jangan nang dilapakan ke situ kamari, itu tuh kada kawa lagi dipakai itu, kecuali ditapas. Nah, karingakan dulu pian lah, karingakan dulu yang nang anu nih, lantai itu. Jangan haratan basah lah, dilap pulang. Amun haratan masih basah, walaupun tadi sudah diserap lah, tapi ada tinggal basah. Haratan basah tuh pian lap ke situ kamari, itu ke situ kamari kira najisnya. Jadi karingakan dulu, karingakan dulu, tiup pakai kipas angin kah dulu supaya karing kata. Dijadikan najis hukmiyah, ada kena pembahasannya lah najis hukmiyah. Imbah itu pian hanyar pian simbur banyu atau pian simbur banyu sepelawan tuh nah. Itu tangkas sudah najisnya. Tangkas sudah najisnya. Walaupun banyu tuh misalnya kada pian buangi ya kada apa-apa. Tapi mun kada dibuangi talingsir kena. Kaya itu caranya. Jangan haratan basah tuh lah disimbur. Situ tuh ke situ kamari kena najisnya bebanyak-bebanyak. Jadi buangi dulu bendanya, diserap dengan kain apa namanya nang kering. Imbah tuh diamakan misalnya berapa, 3 menit kah, 5 menit kah sampai karing. Hanyar bisa pian dilap dengan kain basah bisa. Tapi lain kain tadi lah, tadi sudah najis, naik kain basah, basahi, lap, tangkat sudah najisnya. Atau bisa jua mun banyak banyu, simbur pakai banyu sepulawan itu nah, sampai menggenang misalnya, bisa jua tangkat jua najisnya. Amun sekadar pian melap aja, menyerap aja, imbah tu kada lagi disimbur pakai banyu, balalawasan ada najisnya, kada tabuang. Bila pian lah, misalnya tadi pian lap aja pakai kain kering tadi menyerap, tapi kada disimbur pakai banyu atau kada dilap dengan kain basah baasa, balalawasan tu ada najis. Bila pian bajajak pakai batis, batis pian basah, bajajak di situ, melekat najisnya tu di batis pian. Bawa sumbahyang kada sah sumbahyang, tabawa najis. Nah, kaya itu. Kalau itu kan kada kawa diangkat-angkat kalau yang apa lantai ini, ya kaya itu aja caranya. Adapun kamih tu di apa namanya, di kain, kain ini kawa aja diangkat-angkat ke keran, di bawah keran ya kalo, ditapas, atau mun pinggir sungai, culup ke sungai, oh nyaman banar ya kalo. Nah, cuman kalau kita betetapas pakai mesin cuci, mesin cuci itu sedikit aja kalo, banyu di dalamnya tuh kalau menampung kada sampai dua kulah tuh. Mun dua kulah tuh 216 liter. Nah, jadi caranya bila kita betetapas yang kain kita tuh ada najis lah. Amun kada najis kada jadi masalah nih, kita bicara masalah kain nang menajis lah. Amun najisnya itu ada bendanya nang kaya tahi, buangi dulu tahinya ya kalo. Kikis pakai apa dulu tahinya sampai hilang nang bendanya tuh. Amun ulun nang benajis nang misalnya betahi, misalnya tahi anak, itu ulun buangi dulu tahinya, imbah tu di bawah keran nah membuanginya tuh, kada ulun masukkan ke dalam mesin cuci, kada. Buangi dulu najisnya di bawah keran nah, anu kuningnya tuh. Hanyar kena di mesin, ditapas di mesin cuci. Adapun nang di dalam mesin cuci itu maksud ulun membuangi najis, najis nang kaya kamih tu nah. Kamih tu kan karing, kada kelihatan. Pakaian anak kita nih ada bekas kamihnya, karing, kan kada kelihatan tuh. Nah, itu tumpuk aja di dalam mesin cuci dulu lah. Mesin cucinya belum ada banyu lagi. Nah, tumpuk dalam mesin cuci nih. Hanyar dibuati banyu. Mesin cuci pian kaya apa tuh? Banyu bedudi kah? Bedudi kalo? Nang di atas anu nih, mencucurakan ya. Nah, cucurakan banyu sampai misalnya menggenang pakaiannya tuh, sampai menggenang, sampai tenggelam. Nah, mbah tu putar tiga kali putar kah misalnya, kan ada pemutarannya tuh, atau kita putar pakai tangan kita kah? Imbah tu buang banyunya tuh, buang banyunya tuh. Nah, itu sudah menghilangkan najis kamih, menghilangkan najis tuh. Itu caranya. Asal banyunya bedudi, banyunya mendatangi kain nang kena najis nih, itu menghilangkan najis. Walaupun banyunya tuh kada sampai dua kulah dalam mesin cuci tuh. Tapi kalau pian lah banyu bedahulu, banyunya kurang daripada dua kulah dalam mesin cuci tuh, banyu bedahulu, pian buatin nang bekas kamih nih ke mesin cuci bedudi nih, najis mendatangi banyu nang kurang daripada dua kulah, maka banajis am banyu tu barataan, maka banajis jua pakaian itu barataan, malah babanyak najisnya. Nah, jadi kaya itu caranya. Bila kita handak maangkat najis-najis seperti madhi kan, atau bekas kamih gitu. Mun bakas tahi janganlah, jangan buat mesin cuci aja lah. Bersihi dulu tahinya itu nah di tempat lain. Amunnya nang kamih itu kan kita kada kawa mengikis ya kalo, apalagi kamihnya karing di dalam kain itu. Kain bedahulu. Hanyar banyu bedudi, banyu bedudi. Akhirnya banyu mendatangi najis sampai menggenang lah. Kainnya misalnya lima buting kainnya kena najis sampai menggenang. Nah, itu putar sampai berapa kali putaran nah, misalnya. Buang banyunya, buang banyunya imbah tuh. Itu sudah taangkat najis. Sudah taangkat najis. Masalah menyabuni itu terserah aja gitu. Itu basah pulang kisahnya. Yang penting kita hilangkan dulu najisnya. Jangan kaya inilah. Betetapas. Misalnya ada najis kamih-kamih. Tuyuk misalnya banyu, apa, baju atau tapih kain nang banajis mesin cuci. Buati misalnya, ini cara nang salah lah. Buati deterjen atau apa tuh, sabun. Hanyar buati banyu, putar, itu kada menghilangkan najis. Karena najis itu terangkat dengan air mutlak. Itu kada lagi air mutlak, air banyu sabun ngarannya. Nya najis itu terangkat dengan air mutlak semata-mata air. Nya salah jua, salah tuh tetap benajis nih tuh. Jadi kada terangkat najisnya, malah bebanyak najisnya. Nah, jadi menghilangkan najis itu dengan air mutlak, bukan air sabun. Hilangkan dulu najisnya, hanyar kena kita besabun basah kena. Jangan badadasan besabun gitu nah. Itu kada terangkat najisnya, karena najis itu hilang dengan air mutlak. Kalau mau dengan air sabun, berubah sudah banyunya mun pakai banyu sabun itu. Nah, itu caranya tadi. Kain bedahulu. Ini kain benajis lah, mun kada najis tuh kada jadi masalah. Handak kain kada bedahulu, handak banyu kada bedahulu, handak banyu kada bedahulu, hanya kain kah. Ini masalah najis. Kaya kamih itu nah. Ya Allah. Apalagi kita bisi anak halus kan. Nah, tuh bedudi mendatangi nih, air mendatangi nah, najis sampai menggenang, kita putar, kita gerak-gerakan lah. Nah, itu kita buang banyunya. Terangkat najis. Hanyar kita handak besabun pulang, handak pakai molto, terserah aja lagi, yang penting seandainya imbah kaya itu, imbah pian dadai misalnya kada besabunan, sudah hilang sudah najis. Nah, itu cara menghilangkan najis dengan air di bak yang bak itu airnya kada sampai dua kulah. Itu caranya. Amun pian di sungai, sungai itu banyak banar banyunya kalau, atau di danau lebih daripada dua kulah, biar badudi ya kalau najisnya. Itu sungai itu sudah ada banyunya kalau najis mendatangi. Nah, pian culup misalnya ke sungai, itu kada pacangan menajis, sungaian banyak pang banyunya. Amun banyunya sedikit, sisa ember, ember itu berapa? Paling 10 liter misalnya. Pian buat nang cawat najis tuh ke ember tuh. Itu benajis am seberataan yang banyu tuh. Karena kurang daripada dua kulah lah. Nya, itu rumusnya. Bila banyu tuh kurang daripada dua kulah, kemasukan najis, maka berubah kada berubah banyu itu, itu benajis banyu tuh. Benajis karena dimasuki oleh najis. Nah, tapi kalau apa nih, najisnya ini didatangi oleh air, diubah caranya. Najisnya ini didatangi oleh air, bedudi air yang mendatangi. Walaupun akhirnya di dalam bak itu atau di dalam masjid itu kada sampai dua kulah, tapi air mendatangi najis. Menggenang inya, kita putar, kita buangi banyunya tuh, tuh menghilangkan najis, mengangkat najis. Jadi ibu-ibu perlu jua betetapas. Itu caranya kita lajari bini kita, ya Allah, kaya apa caranya supaya menghilangkan najis. Berbahaya pian lah, mun nang kada bisa tuh timbul kupi abahnya buat jua misalnya, apa namanya, dalam situ. Tapi abahnya buat di dalam situ, cuman caranya kada bisa. Ih, napa? Kupiah atau apa namanya, nang benajis tadi, anu, mendatangi air. Tuh benajis lo, termasuk jua kupiah. Timbul kena memakai kupiah ini tuh kada sah sembahyang, tabawa najis. Nah. Teruslah. Kedua, ada namanya najis mutawasitah ni, najis hukmiyah. Berarti najis mutawasitah hukmiyah namanya. Yaitu bendanya tidak dapat dilihat oleh panca indera. Mata kita melihat bilang kadada lagi bendanya gitu nah. Dicium kadada jua hancing. Lah, mun dijilat kadada jua rasa kamih. Kadada pang sampai dilihat lah. Seperti air kencing yang kering pada tempatnya. Cuman setahun yang lalu ada orang menghabarakan, itu orang pernah bakamih. Misalnya setahun yang lalu misalnya ada situ ada orang bakamih jar. Dan kada disimbur-simbur. Setahun tuh kira-kira hilang sudahlah bendanya lah, warnanya hilang, baunya hilang. Cuman inya pernah bakamih di situ. Itu masih ada pian najisnya, namanya najis hukmiyah. Secara hukum itu ada najisnya, walaupun bendanya kadada lagi. Itu tetap ada najisnya dan kita harus bersihkan jua daripada najis itu. Caranya cukup menumpahi air pada tempat itu saja. Mun membuangi bendanya, bendanya kadada lagi. Ya lah. Bendanya kadada lagi. Cukup kita tumpahi aja banyu di situ, menggenang itu. Itu sudah terangkat najis di situ. Najis di situ. Nah, makanya tadi nang kaya anak kita tadi bakamih di lantai, apalagi pian lantai itu lantai keramik. Lantai keramik. Jadi menggenang ai bakamihnya nih. Jadi kita buangi dulu bendanya, kita serap dulu dengan tisu basah, tisu kering kah, atau misalnya lap kering ya, hilangkan bendanya dulu. Imbah tu kita keringkan, kita jadikan itu menjadi najis hukmiyah. Kita jadikan menjadi najis hukmiyah. Kan najis hukmiyah tadi itu bendanya kadada lagi, jar. Bendanya kadada lagi, baunya kadada lagi, warnanya kadada lagi. Kering sudah. Jadi kita jadikan menjadi najis hukmiyah. Mun sudah jadi najis hukmiyah, kering sudah nih. Karena apalagi kita pakai kipas angin, kita lap ai lagi pakai kain basah, kain basah, kain nang basah lah. Kita basahi, kita lap. Atau misalnya kita tuangi banyu sampai menggenang, sama aja jua. Nah, kita jadikan najis hukmiyah. Hanyar kita lap pakai kain basah atau kita simbur pakai banyu. Nah, hanyar taangkat nah najis itu. Perhatian. Anak perempuan meskipun kurang umurnya 2 tahun, maka air kencingnya itu najis mutawasitah. Nah, jadi kan nang anak laki-laki kalau tadi tuh nang belum umur 2 tahun itu najis mukhaffafah nang cukup dipercikan. Amunnya anak bayi, anaknya perempuan, ya kalo, nah kada termasuk dalam kategori najis mukhaffafah. Kencingnya itu bukan najis mukhaffafah, tapi najis mutawasitah. Seperti air kencing orang tua. Kaya kencing bubuhan kita orang tuha nih. Artinya kada kawa dengan dipercikan aja. Harus dibuangi dulu bendanya, dikeringkan tempat itu, hanyar ditumpahi dengan banyu atau dilap dengan kain basah, hanyar hilang najisnya. Kada kawa dengan dipercikan. Nah, dan anak laki-laki yang sampai umurnya 2 tahun atau lebih, maka air kencingnya najis mutawasitah. Nah, kada lagi mukhaffafah. Mun sudah 2 tahun atau lebih, walaupun dia masih meminum susu ibunya saja. Dan anak laki-laki yang makan atau minum berkenyang selain susu ibunya, meskipun selagi sekali atau kurang 2 tahun, maka air kencingnya najis mutawasitah jua. Misalnya kakanakannya ini laki-laki kurang 2 tahun umurnya, cuman inya anu minum susu dot, ya lah, makan Sun gitu. Walaupun sekali aja misalnya makan Sunnya, sisanya banyak menyusuan mamanya jua pang. Tapi pernah makan Sun, makan pisang, pernah minum selain susu ibunya, itu najis mutawasitah jua tuh. Artinya kada kawa dengan dipercikan aja. Harus dipakai, ditapas jua tah nang kain bekas kamihnya tuh. Amun di lantai itu harus dibuangi najisnya, harus disimbur jua tah, atau dilap kaya dengan kain basah. Nah, beberapa masalah dimaafkan bagi warna darah seperti warna darah haid pada pakaian yang sudah berusaha menghilangkannya. Misalnya bebinian ya kalo, cawatnya misalnya karena darah haid misalnya, sudah digosok, disikat-sikat, kada hilang jua bekasnya tuh, bekasnya nih, bekas warnanya itu kada apa-apa. Sudah dimaafkan ja sudah. Artinya kada apa-apa tuh, kada apa-apa dibawa sembahyang. Sudah jua disikat, ditapas, kada hilang darahnya nih, harat banar sekolah. Jadi warnanya kada hilang-hilang. Ih, nah itu dimaafkan ja. Air kencing yang ada di atas kasur, nah nih, anak kita bakamih, bahkan kita bisa jua bakamih misalnya, orang tuha di tilam. Kayapa caranya menghilangkan nih? Atau tilam, nah kasur atau tilam ja. Jangan langsung ditumpahi air, jangan. Apalagi yang kasurnya culup ke banyu. Wah, itu beberat kena kasurnya, hilang pang najisnya. Cuman kada kawa lagi dipakai kasurnya, rusak jua kasur. Air kencing yang ada di atas kasur atau tilam, anak kita kah bakamih atau kita kah nang bakamih, jangan langsung ditumpahi air, melainkan dijamur, dijamur dulu, di bawah terik matahari terlebih dahulu sampai kering, keringakan dulu. Nang basah tu kan kata tadi bakamih di tilam, basah tilamnya tah. Dijamur siangnya, jamur. Kalau pukul, nah ada pemukulnya, kalau perlu pukul. Nah. Kemudian sampai kering kan dijamur. Kemudian baru ditumpahi air mutlak. Pada tempat yang kena najis air kencing itu. Nah, kaya itu caranya. Amun pian dijamur aja, dipukul-pukul aja, imbah tu dipakai pulang. Itu kada taangkat najisnya. Apakah lagi pian lah bakamih misalnya anak atau kita bakamih di tilam, basah lo tah. Siangnya jamur ai di bawah terik matahari, sambil dipukul-pukul, walaupun dipukul-pukul kok kada kah. Kering lah. Mbah sudah kering, kada dibasuh, kada dianu pakai banyu di atasnya tuh. Harusnya kan pakai banyu jua tuh. Nah, dianu pakai banyu. Ini kada. Sudah karing, bawa pulang ke rumah. Guring di atas rumah, kada babaju guring. Bapaluhan awak. Paluh awak ini basah. Nah, paluh kita ini kan menjadikan terhubung karena kulit kita basah dengan najis yang ada di situ tadi. Maka bernajis ai belakang kita nih. Urang azan di masjid, wah, azan sudah di masjid ya. Baudu, sumbahyang, sumbahyang tabawa najis di belakang, berikit najis karena air peluh tadi menjadikan najis berikit di belakang kita. Sumbahyang, kada sah sumbahyangnya karena tabawa najis. Nah, kecuali misalnya urang anu nang apa namanya, balapik. Misalnya kan banajis itu masih, walaupun sudah dijamurnya tuh, tapi kada disimburnya pakai banyu tadi. Sepulawan nang bakas kamihnya tadi itu kan masih banajis tuh. Nah, kecuali dilapikinya pakai tarpal misalnya, kalau guringnya di situ kada jadi masalah. Tapi kalau pakai kain bisa jua pian, paluh tuh apa namanya, menembus kain itu, apalagi kita kada babaju lalu. Paluh kita tuh menjadikan kita terhubung dengan kulit kita, terhubung dengan tilam kita bekas najis itu. Nah, jadi caranya supaya menghilangkan bekas najis nang kencing di tilam itu, jadi kita jamur dulu sampai karing. Imbah sudah karing, hanyar kita tumpahi air mutlak di mana, di sekitar nang najis tadi. Tumpahi nah. Bila sepulawan itu sudah, itu handak dijamur kah pulang isuk, atau kada dijamur kah, yang penting itu caranya mang, bah pang handak kita tapas, kita culup ke banyu tilam ini, beganal pulang tilamnya, ngalih kalau tilam nih. Jadi itu caranya, itu caranya lah. Nah. Jangan menguyahi. Nah, menguyahi itu menggarami lah. Ah, ada di sini. Atau membuat garam ke ikan yang belum dibersihkan perutnya. Karena sifat uyah atau garam itu meresap kepada badan ikan, kalau pakai es batu umpamanya tidak mengapa. Ini apa namanya, iwak, iwak tuh kan, bila kita handak mamakan, ya kalau kita siangi kalau dulu, maksud kita siangi itu kita hilangi najisnya, darahnya kita hilangi kalau, hanyar kita sanga kalau, kita sanga kalau. Hanyar kita boleh memakan. Amunnya iwaknya ini nih masih berdarah, kada dibersihkan lagi darahnya, apakah lagi perutnya belum dibersihkan, lalu misalnya langsung diwadi, buati uyah. Nah itu sifat uyah itu pian, apa jar, meresap kepada badan ikan. Kan kita tadi iwaknya masih ada najisnya, masih ada apa, kada bersih, makanya kita bila menyiangi iwak tuh disiangi dibersihkan jua darah-darahnya tuh yang menempel di tulang-tulangnya tuh. Amunnya kada bersih lah menyiangi iwak nih, apalagi kada besiang lalu, langsung buati uyah, maka uyah tadi bercampur dengan darah, lalu uyah yang bercampur dengan darah tadi meresap ke dalam dagingnya, maka dagingnya itu pian bercampur darah. Bila kita manyanga, tamakan najis kita. Minta maaf lah, minta maaf. Ada sejenis iwak, iwak napa nang pina iwak haring pada. Adalah iwak haring pada tuh pinanya kada besiang, pian lah. Kalau guru ulun kada hakun sidin makan iwak haring pada tuh. Iwak haring pada tuh diuyahi urang tuh waktu inya belum disiang. Coba pian. Hati-hati, pian nukar iwak haring pada, maka nyaman banar itu. Pina haruk-haruk tuh. Tapi kita lihat kada besiang. Dan orang maandaki uyahnya itu waktu kada besiang, waktu masih berdarah-darah. Maka apa, uyah nang bercampur dengan darah, dengan najis itu menyerap ke tubuh iwak itu. Maka iwak tu banajis samsa. Kan menyerap sifat anu tadi, sifat yang garam tadi, meresap tuh, meresap ke badan ikan, ke daging ikan. Jadi setelah guru ulun bakisah kaya itu, pian, ulun dulu ulun katuju jua makan itu. Minta maaf lah kalau ada bejualan iwak itu. Iya, mun kawa nang lain pulang dijual, jangan itu. Soalnya kaya menjual benda nang ada najis gitu nah. Timbul orang tamakan najis. Ya, iwak nang, soalnya kita lihat kada besiang, Bang. Iwak nih tuh mungkin orang di pinggir pantai kah, itu kan iwak-iwak laut tuh. Langsung diuyahi urang tuh nah, kada disiang urang. Sedangkan itu masih ada benajis, tercampur di najis-najisnya gitu nah. Walaupun sudah sampai kita sudah kering, apalagi iwaknya misalnya berdarah misalnya. Nah, kalau sini kan kasusnya tadi kisah iwak nang masih berdarah-darah gitu nah. Jangan menguyahi atau membuat garam ke ikan yang belum dibersihkan perutnya, termasuk darahnya leh. Jadi kaya itu, kita tuh kan kadida jua pang di antara pian ini nang bila nukar iwak nang segar lah di pasar tuh nang langsung disanga kadada pang leh. Pasti disiangi dah. Nah, kecuali iwak anakan. Iwak anakan tuh kada apa-apa tuh dimaafkan. Kenapa? Ngalih banar. Hawat ke jua tuh, kebanyakan halusan bendanya, nah, lambat banar itu kada apa-apa itu. Kan kita menangguk anakan di pahumaan, betul kita kacak-kacak jua tuh. Betul ya itu kada apa-apa itu. Tapi kalau mun iwaknya nang sudah kaya ini nah, misalnya iwak puyuhnya kaya ini nah, itu disiangi jua lah. Yang ada disiangi, disiangi, buangi najisnya perutnya, buangi darahnya, bersihkan sebersih-bersihnya, hanyar kita uyahi. Itu nah. Amun kita membersihkan, sekali aja bersihkan. Mbah tu kita uyahi. Kok pina ada bekas najisnya belum hilang lagi, habis am bercampur apa uyah tu dengan najis tadi atau paparutannya nang kada bersih tadi atau misalnya tahinya atau darahnya menyerapnya ke awaknya. Tasanga kita, tasanga tamakan najis. Jadi dibersihkan jua tah. Bersihkan jua tah. Nah, lawan jua nih sebagai tambahan jua pang lah, ada pang di sini. Apa namanya? Mun kawa kita sumbahyang jangan mambawa duit. Kenapa jar itu jar? Apalagi pian duit recehan. Duit recehan. Amun duit seratusan pinanya ini biasanya duit nang se-5.000 atau 2.000. Soalnya kaya ini. Duit ini kan berpindah-pindah tangan nih. Kalau pina kita nukar di pasar iwak nih. Paman, nukar iwak. Iwak napa? Iwak patin misalnya. Imbah tu paman ai siangakan, hakun sidin menyiangi. Siangi sidin, buat sidin dalam kantong. Nah, duitnya diangsul sidin, tangan sidin tu bekas darah iwak tadi. Nah aja mangsul, nah aja. Barikit di duit nitu. Berarti duit tadi najis leh. Amun najis, amun benajis buat dalam kantong, bawa sembahyang, tabawa najis. Jadi nah amannya tuh, mun kawa dompet tuh andak di bawah atau di anu, jangan di awak. Kalau pina, apalagi acil-acil pian lah. Acil-acil misalnya memilih-milih iwak, apa, maka iwaknya iwak nang berdarah itu, atau misalnya anu, ayam, misalnya ayam nang berdarah belum dibersihkan. Berapa nih paman? Ya sekilo, sekilo ya. Dia mencapai tangan nih. Maka berdarah. Nah, ya malap ka daster. Jadi ibu-ibu badaster. Nah, dasternya tuh jangan dibawa sembahyang. Kalau pina tangan bakas darah iwak tadi. Ih. Nah, nukar sekilo paman ai ya. Nah, kada dibasuh, malah dilap ka baju daster. Nah, baju daster aja dibawa sembahyang inilah. Ih, itu bau najis. Itu sebagai tambahan juga supaya kita baapik nih. Mudahan paham lah, mudahan paham lah. Mungkin itu saja yang dapat sampaikan. Mudahan ada berkah dan manfaatnya. Mudahan kita selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، وارزقنا فهما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أهوال أهل النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.